Чыл пасталарнаң пу тусха теере Асхыс аймаанда 82 ӧрт сығыс парған. Анзы ирткен чылдағызынаң илееде асхынах. Че мындағ чахсы салтарларға читер ӱчӱн МЧС-тің паза ӧрт ӱзӱрҷең службаның тоғынҷыларына айда ікі хати рейд иртіріп, чоннаң чардығлығ тоғыс апарарға килісче. Халғанҷы тустарда тізең, ол чӧрімге ідӧк сарбахтарнаң тоғынчатхан инспекторлар, чонға чуртас саринаң хабасчаң устаныстың паза аал чӧбінің тоғынҷылары хозылғаннар. Мында полған на учреждение позының пӧгінін толдырча. Асхыс аймааның ӧрт ӱзӱрҷеңнері халғанҷы чылларда хорғыснаң кӱрезерге олғаннарның чиит ӧрт ӱзӱрҷеңнерінің дружиназын ӧткін тартсыхты. Палалар ӱлепчеткен сизіндіріглерге улуғлар хынып хайчалар. Пістің Асхыс аймағында андағ дружиналар кӧп. Аннаңар иң артых кізілерді піс анда чығабыс, конкурстар иртіргебіс. И, хайди дее, олардаң чыып алып, конкурстар иртіріп, самый артыхтарын тапхабыс. Оларға сыйыхтар пиргебіс. Ам идӧк ол дружина юных пожарных піске полысчалар. Піске олар, хайди дее, айзанаң полысчалар. Пірееде ветераннарны парып полыс пирчебіс, удың холастыбызарға, ещё пірее ниме ит пирерге, мағат палалар. Таныхтирға кирек, арачылағҷылар олғаннарға наа пілістерні ойыннар паза марығлар пастыра пирерге кӱстенчелер. Аның ӱчӱн чайғы тооза тынағ лагерьлерінде чаптых тоғазығлар иртчелер. Пу тоғыстың салтары хоостыра ӱгренҷілер школа соонаң посха арачылағҷыларның профессиязын даа таллап алчалар. Че иң ӧӧні, хорғыс сығыс килзе, хайди тудынарға пілчеткеннері паза ӧртті сығарбазы полча. Амды за кӱскі туста улуғларның хысха тимнен салғанын сыныхтиры парча. Чӧрімнің араласчылары хайығларын Пилтір аалдағы чуртағҷыларның турадағы пестеріне, сад ӧӧҷектеріне айландырчалар. Хурғ оттаң ӧрт сых парча. Палалар ойнапчалар. Аннаңар пожарниктер чӧрчелер. Мында огородта ниме одыртпинча соседтер. Оларды ана заставили прай ниме. Арығлирға. Арығлирға. Саптырғаннар. Проверка итчелер, сельсоветтең чӧрчелер, тоже кӧрчелер, чтоб оградада пӧзік от чох полған, хурғ от чох полған. Нина Николаевна тынағға сығар алнында городта чуртаан. Соонаң апсаа ӱренде квартиразын садыбызып, Пилтір аалзар кӧс килібіскен. Мында сағам ол пархазынаң чуртапча. Ол ӱҷікті тоғынарға паза чахайахтар ӧскірерге тың хынча. Чуртын паза тура тастын арығ тударға кӱстенче. Пай ӧрге пӱдіріп аларға сыданмазам даа, сіліг чуртирға кӱстенчем тіпче, кӱлініп ала ол. Ӱгредігліг кізі арачылағҷыларның сизіндіриинең талас чох чарасча. Айланарға сағынчам Асхыс аймағындағы чуртағҷыларға. Ам кӱскӱ чылығ, кізілер от кирчелер. Пу ирткен неделяда пістің Асхыс аймағында ікі ӧрт сых парған, хайда от кӧйген. Аннаңар айланарға сағынчам, от кирчезі, пожарная безопасность хоостыра прай чахсы тимнен, чтоб оттарын кӧйдірбееннер. Ол уже тоғыс, олар чайға тооза от саап тоғынчалар, анаң кӧп пирзе ачырғастығ. Сағам чылығ кӱннер турчатханда ӧрт саринаң хорғыстар тың на тарабинчалар. Че анзы сағам на андағ. Турчадаң кӱн алызып, соохтал килзе, МЧС-тің паза ӧрт ӱзӱрҷең службазының сизіндіріглеріне хайди даа тудынарға кирек полар. Пілчеткен кізі хайдағ даа хорғыстардаң осхалар оңдайлығ. Альберт Кулумаев, Владислав Пустовойт, хабарларға.